Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой, вай тахана нохчийн къоман библиотекехь ду. Тахана вайн хьаша ву Бурчаев Хьалим. Бурчаев Хьалима Нохчийн пачхьалкхан яздархойн союзан коьрта редактор ву. Иштта Хьалима яздархо ву, гочдархо ву. Хьалима хӀинца кхаа шарахь бина болх бу тӀаьхьара арахецна. И бу «Беной бойсхар» цӀе йолу роман. И роман вайна ма-хаъара, хӀокху тӀаьхьарчу хенахь арахецна, нахана хазаяьлла, гӀараяьлла, тӀаккха аша вайна хаттарш дахкийтина хиларе терра, вай Дала мукъалахь Хьалиме оцу хаттарийн жоьпаш далийтур ду. Де дика хила, Хьалим. Дала веза, Ӏахил де дика. Хьалим, вайна ма-хаъара, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь хӀара аша болх бина, ахьа яздина хӀара «Беной бойсхар» аьлла, тӀаккха жайна дукха арахецна роман. Жимма цунах лаьцна хаттарш де аллера вайга хьовсархоша. ТӀаккха дуьххьарлера хаттар вай Кавказ тӀеман муьрехь хилла болу хиламех лаьцна роман ю-кх. Къаьсттина оцу хенахь, оцу муьрехь дукха турпалхой бевлла вай, тӀаккха дукха гӀарабевлла нах хилла, имамаш хилла, тӀемалой хилла, наибаш хилла, кхиберш хилла. И бойсхарх лаьцна язор бахьана хӀун ду те? Бойсхар уггар хьалха суна цуьнан цӀе оьрсийн яздархочо Пётр Павленко бохуш, цо йоккхуш хезна, дешна аса а цуьнга. Йоккха «Кавказский повесть» аьлла ю. Кавказехь хилларг боху, иштта маьӀнехь ду. И ешча суна цу тӀехь, ялхолгӀа классехь вара со, 12 шо хилла, 13, иштта хан хилла-кх сан. И йоьшуш хилла со, инзаре цецваьллера, цхьа ког, цхьа куьг, цхьа бӀаьрг доцуш волу. И ах бен вац кхин и адам. Оццул бӀаьхо хилар, тӀемало хилар, и майралла цуьнан, цуьнан доьналла, цуьнан къар ца валар, ша дерриш дашна тӀера и ца валар, биъча дуй ца къарбар. Цунах цецваьллера аса тӀаккха. Юха а цкъа делахь, шолгӀа делахь, иза нохчо хилар дара. ТӀаккха цул лахара, тӀаккха и нохчийн махкахо хилар, хӀунда аьлча нохчийн махкахо ву кхин со, уьш узбе, петевиц хуьлу кхин вай. ТӀаккха тӀаьхьара Бенара хилча, муха ле тӀаккха, ялхой мохк тхан Бена юх-юха Ӏуьйшу юрта. ТӀаккха юха цунах цецваьлла баккхийчаьрга хетта волавелира. Тхан эла вара Зарам-Хьаьжа бохуш, Татаев, воккха стаг хӀетахь. Иштта аса хаьттича цо, вай бойсхар вуьйцура дера, тхан дайша чӀогӀа вийцара иза тӀаккха. Къонах стаг хиллера иза. Вай элира, гӀойту-кх и, гӀойту маза ма хилла цуьнан, цига Гунибе вахана, элира цо соьга. ТӀаккха гуттар а сакъамделлера сан, тӀаккха цул тӀаьхьа дуьйна цунах лаьцна хӀума сайн нисделча. И йоьшуш, тӀаккха Кавказский тӀом, хӀетте-ветте иза, оха чохь дӀабахара и хьелаш, и цуьнан бахьана, уьш леха волавелча, суна тӀаккха дуккха а хӀума девзира суна тӀаккха. Бойсхарх тӀаьхьо бен довза ца доладелира. Цунах лаьцна яздеш а дацара. Цул хьалха Павленкос яздина и «Шамил» бохуш цхьа жайна а ду. Эс тӀехь хьахаво цо иштта, и Гунибехь вара и Шамил цига олий. ТӀаккха йо Ибрагимова Марьям бохуш, дагестанхо, жӀайхо ю иза ша, оьрсийн моьтту суна схьаялар, но жӀайхочуьнга марехь йолуш, иштта цо яздина и «Шамил» бохуш. ТӀаккха йо Дадаев Юсупа яздина, Дагестанера историк ву и, кхечара яздина. ТӀаккха нохчаша цхьа иштта хьахор бен баш. Йоккха яздина хӀума яцара. ТӀеххалур хьахийна хӀума. Хьахийна. ТӀаккха йо тӀаьххьара, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа баккхий къийсамаш бу бойсхарна гондахьа дӀабоьлхуш. ТӀаккха и цхьа хӀума ца хуучара, хӀума дийцархьама, алархьама къамелаш дечара, бойсхар баккъал хилла а вац бохуш къамелаш долийра. И тайпа стаг хилла а вац, иза Павленкос шегара кхоьллина ву бохуш. Ткъа Павленкос шегара ца кхоллара хӀун тоьшалла ду? Павленкос ша и шен и «Кавказский повесть» язъечу хенахь дуьйцу цо, ша иштта Дагестанехь хилира ша, Хасавюртахь хилира ша, Темирхан-Шура хӀинца и Буйнакск олург иза цигахь хилира ша. ТӀаккха цигахь шена Шамил бӀаьхой карийра, дагестанхой бу уьш. 120 шо дерг, 110 шо дерг, иштта виъ стаг карийра шена боху, Шамил юхахетта тӀемаш бина. Хаза хӀинца шайн эса чохь болуш, дӀалелаш болуш. ТӀаккха цара дийцина ду ша яздинарг, цхьа а шегара кхоьллина ма дац ша боху цо тӀехь. Церан дийцарш тӀехь яздина ю ша хӀара, боху цо. ТӀаккха Нохчийчохь хилла а вац иза. нохчашкара цо и хьахийна бойсхар и талла ца бина цо, и муха делахь дистхилла иза. ТӀаккха дагестанхоша нагахь санна иштта дӀахо ца хилча, нохчий муххале хьахор вацара, шайниг хилча, шайниг вара бохуш вуьйцур вара. ТӀаккха цара и нохчий вара, иштта вара, вуьшта вара бохуш, цуьнан амчаш ду, иштта ду иза. ЖӀайхоша вийцина-кх цо? ЖӀайхоша вийцина тӀаккха. Акхашой, цӀадахьарой, кхечу къаьмнах гӀазгӀумкаша цара вийцина царна. ТӀаккха бойсхарх лаьцна и бакъ дац, и боху нах, вай нохчий чохь бевлира уьш, историш чохь бевлира. ТӀаккха, делахь, тӀаккха суна хӀинца тӀаьхьарчу хенахь и эладитанаш ши, церан къовсамаш ши, тӀаккха йо, сайн хаза болабелчи, тӀаккха аса тӀаьхьара язъе аса иза дӀадолуш ма дара, хӀокху суна къанвелла. Чекхдала мега хӀара, иштта катоьхна аса, иштта дӀаязйира хӀара. Муха нисвеллехь, ешархоша, аша мах хадор бу-кх цуьнан. Дела реза хуьлийла и дӀаязорна. ТӀаккха хӀинца ойла йича, муьлхха нохчийн хӀуманах лаьцна жайна арахецча, вайна хаза а хета, нохчийн къаьмнна а муххале хазахеташ хӀума ду и вайна оьшуш хиларна и. ТӀаккха хийла заманаш яьхкина-кх вайна, вешан хӀума арахеца йиш йоцуш, довзийта йиш йоцуш, хӀора къомо шайн турпалхочух яздеш, вай яздан йиш йоцуш, хӀинца аьтто баьллачул а яздарна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха хӀинца хаттар ду, Беной бойсхар аьлла елахь а, кхин воцург иштта юкъахь хьахош вуй? ХӀинца хӀетахь хилла. Беной бойсхар хьалха, 1000, 2000 шо хьалха, йонехьа а вахана со. Вай дӀаяхана зама, истори олу цунах, ткъа вай баккхийчара цунах зама алара историях. ТӀаккха со-м, аса хӀун Ӏалашо яра, хӀинца и Кавказский тӀом хилар бахьана, хӀун ду те и? ЦӀеххьашха хилла те иза я хенан яхалгӀа деана те, цхьа бух болуш хьада дезаш доккхий хӀума? Ӏаш бохург ду. Ӏаш, вовшах кхеташ, схьадогӀу и хӀума. ТӀаккха Нохчийчоь, и цхьа шатайпа цхьа туьйранийн исбаьхьа мохк бу иза Нохчийчоь. ТӀаккха цхьа Дала вайна цхьа совгӀатана кхаьчна жовхӀар санна, хӀунда аьлча вайн го баьккхина йолу мехкаш дера, церан хаза меттигаш ду, Нохчийчоь ша къаьсттина лаьмнашка хьалагӀоьртуш, гена Маьлхаста а, МайӀаста а, тӀаккха Нашха а, Бена а, и го баьхна хьаьжча вайн къаьсттина дерг те хаза мехкаш бу вайнаш. ТӀаккха хӀокху чохь тӀаьхьа бӀаьрг лаьтташ дукха къаьмнаш хилла, кхин къаьмнаш, гондӀара къаьмнаш, хӀара мохк шайн дола берзо а, тӀаккха кхуза хӀора беркате мохк шайн пайда эца а, вайх лайш бан а. Делахь а, цхьа Дала цхьа массо а агӀор хьуьнар луш, доьналла луш, майралла луш, шайн мохк ларбеш схьабаьхкина вай нохчий. Инзаре цецваллал хӀума ду а, хӀинца историяхь цхьана а меттехь хьалхалера 200, 300 шо хьалхалера историяхь, 1000 шо хьалха историяхь, хьайн цхьанхьа а аьлла дац, хӀинца а аьлла дац, нохчаша кхечу махка, кхечу къаьмнийн цхьа юрт, цхьа шен меттиг дӀалаьцна аьлла, латта цаьргара хьадаьккхина аьлла дац, ткъа нохчашкара даьккхина. Цундела тӀаккха и нохчий шайн кхиаре хьаьжжина тӀаккха, иштта и шайн и хӀара мохк ларбархьама, вовшах кар-карлуш, вовшах весет деш, шайн мохк хӀаллак ма байташ, нохчий дӀа ма лолаш бохуш, дай-наной шайн тӀаьхьенаш хьалуш, тӀаккха Александр Македонский эскарш шен дег ца даьхкинехь чу кхаьчча, тӀаккха Ӏаьрбий баьхкина хӀокху чу, Дербент гӀала а юьллуш. ТӀаккха юха кхин Чингисхан гӀарабаьхкина. ТӀаккха АстагӀа Тимур а веана. Кхин къаьмнаш ца дийцчи, кхин арахьара гӀаланхой, ногӀий, уьш даккха эскарш ма хилла церан, чу боху, тӀемаш беш хилла цара. ТӀаккха Пётр Первый веана хӀокху чу. Пётр Первыйца тӀом хилла вайн. ТӀаккха цул тӀаьхьа экспансия олу цунах, мохк хьалаца, оьрсийн Россина дӀадолийначу хенахь. ТӀаккха нохчий дуьххьара, цунна дуьхьал гӀоьттинарш нохчий бу, жигара дуьхьал гӀоьттинарш. Уьш тӀаккха гондӀара къаьмнаш ду, чергазий бу, эдгой бу, абазой бу, абхазаш бу, кхин-кхин къаьмнаш ду, гӀебартой, кхин-кхин уьш. ТӀаккха Дагестан хӀинца олучу Суьйличоь ю иза, Суьйличоь олу нохчашца. Суьйличохь къаьмнаш хилла, делахь а нохчаш санна луьра дуьхьало еш ца хилла нохчашца цара. ХӀунда аьлча нохчий шайн цӀийх доьлла, и шайн маршо ларъяр, тӀаккха шайн мохк ларбар, шайн дайн весет кхочушдар, и ду нохчашца схьалаьцна. Ткъа кхин берш, гондӀа берш, шайн коьртахь элий болуш, тӀаккха Ӏаш бу уьш, эца элаш шайн лиъча, оьрсашка дӀабухкуш, шайн лиъча царна дуьхьал богӀуш, иштта ловзар дӀадахана церан. Амма тӀаккха БойсхаргӀеран заманахь, Тайма-Бий, Бийболатан заманахь, цул хьалха хилла, хӀетахь дуьйна, тӀаккха уггар хьалха, бакъдерг аьлча, Шайх Мансур дӀаболийна и къийсам. боккха къийсам буй. Шайх Мансур дӀадуьйраннаг Ӏалам доккха хӀума а хилла, вай декъа а дан юкъараллаш, тӀаккха нохч-махкахой, тӀаккха шахьархой, тӀерлой, тӀаккха чӀинхой, чӀентий, вай декъаделла хин оцу маьӀӀа дуй. ХӀетахь цхьа къам дан гӀоьртина иза, и цо дуьххьара и гӀулч яккхар бахьанехь, цул тӀаьхьа Тайма-Бий Болата, цунна тӀаьхьа гӀулч яьккхина, нохчех цхьа къам дан гӀерташ, цхьа къам бохург къам хилла и, но цхьана берта а балийна, цхьа ницкъ цунах кхоллар, цхьа буй цунах бархьама. ТӀаккха цул тӀаьхьа Кавказский тӀом гуттар марсабаьллачу хенахь, нохчаш дӀабаьхьа, Шемал коьртехь а вара, дӀабаьхьа, 28 шара дӀабаьхьа тӀом. ХӀетахь баккъал нохчий цхьаьна а кхетта, баккъал дуьне цецдоккхуш, дукхахболу тӀом шайн орцан тӀехула чекхбоккхуш, схьа а беана, нохчаша и Шемал кара ваххалц, цул тӀаьхьа кара вахчул тӀаьхьа Бойсхара, шен ницкъ ма-кхоччу къийсам дӀабаьхьа, Бойсхарал тӀаьхьа Ӏаьлбаг-Хьаьжа, кхин букъуш. Иштта яа вайх. Дела реза хуьлийла. ТӀаккха ойла йича, вай истори дӀаяхана замане хьаьжча, хӀара вай мохк къийсара селхана хилла хӀума дац, дукха хенахь дуьйна, масийтта эзар шо хьалха дуьйна схьадогӀуш ду-кх, Дала хӀара мохк белла вайна. ТӀаккха хӀара хазниг белла хиларе терра, массо а хӀара схьабаккхаре сатуьйсуш вайна тӀевеана ву-кх, вайгара схьабаккха. Вай декъазаллин делахь а, вай декъалдаллин делахь а, Далла дика хуур ду иза, аша хӀара мохк кхаьчча вайна, хӀара мохк бахьанехь а, хӀинца-хӀинца а гайтинарг нохчаш шаьш муьлш ду. Ойла йича, бохучуьнга ладоьгӀча, иза хьуна дина декъазало ю я декъалло ю? Ам декъалло ю, шеко декъалло ю, иштта хаза. Делан совгӀат ду хӀара, да. Делан совгӀат ду тӀаккха. Цхьана оьрсийн инарло аьлла дешнаш ду-кх. И нохчашна и хаза мохк, тӀехь далийна а ду аса, хӀокху хӀара ю аьлла киншка. Оццул хаза мохк эца, хӀокху акха нохчашна белла волу и Делан гӀалат ду, и гӀалат вай нийса дийр ду, хьабоккхур бохур ду-кх, и гӀалат хьа а баьккхина, и шалха а бина. Делан гӀалат ду боху цо. Делан гӀалат ду, и гӀалат вай нийса дийр ду боху цо, кхетий? Мел воккха зуламхо хилла гойтуш ду-кх. ТӀаккха хӀинца и Беной Бойсхара шеко йоцуш волуш хилла ву. ТӀаккха цуьнан гергара нах ма, хӀинца Иорданехь бу элира-кх вай, цхьаболу цуьнан вешин бераш тӀехь бу хӀара тӀехьенах. Цуьнан кӀентан тӀаьхье ю и Дагестанехь, Суьйличохь. ХӀокху хьавеана а вара цуьнан кӀентан, пхоьалгӀа, цуьнан тӀаьхьенах пхоьалгӀаниг вуй. Болуш бу-кх? Болуш, болуш, и меттехь. ХьастагӀа и книга презентаци йовзуьйтучу хенахь. Цига ма веана, ша нохчи ву, ша Бойсхара тӀаьхьенах ву, ша цуьнан тӀаьхьенах пхоьалгӀа ву бахара цо. Вуй хууш. Вуй хууш. Делахь, хьажа. ТӀаккха кӀезиг хӀума дац кхин? Ницкъ карийнарг, и хӀинца билгалдаьлла тхо, и боху, аса хӀокху боху бечу хенахь карийна ду и гӀуллакх тхо. Гучуваьлла-кх. Ма дика ду. ТӀаккха хӀинца и дукха цунах лаьцна дукха дийцарш хезна вайна, хӀинца и куьг-ког доцуш, бӀаьрг боцуш хилла бохург, и хилла долуш ду-кх билгал дуй. ТӀаккха муха беш хилла цо тӀом? Иза муха хилла хьо аьлча, нах дестор тӀехдаьккхина дуьйцу кхин. БӀаьрг цуьнан 1832-чу шарахь и Бенан тӀе а летта, цхьа ши йоккха топ еана хилла-кх, нохчаша цаьрга хьаяьккхина. ГӀалашкара хьаяьккхина. Иштта хьаяха боху аьлла, меттехь, тӀамехь цигахь баьккхина цуьнан, цхьа цӀоьнан тӀера и докъа тӀехь. Куьг а цуьнан 1845-чу шарахь Воронцов бохуш цхьа инарло нохчийн махка ДаьргӀа хьа а йоккхуш, цига тӀелатар динчу хенахь. Цигахь и пхьарс баьккхина бац цуьнан, цуьнан куьг а иза хьостанаш ду, тоьшаллаш ду, гӀалаш яздина а ду, Бенош шаьш боху, цуьнан пхьарс баьккхина бацара боху цара. И хьаьвзина бисина бара боху цхьа. Цхьа конжис даккха пӀелгаш дацара боху, иза куьг дуй. Нана пӀелг, хьажо пӀелг хӀара шиъ бара боху, иштта дуй, метта хьовш дуй, но пхенаш хедахар ду, иштта дара боху цуьнан. Сецна хилла цуьнан? Сецна ду, хьаьвзина, иштта дисна ду цуьнан. Иштта хӀара гола лас метта хьалур боху цуьнан дуй. ТӀаккха хӀара пӀелгаш лелаш хилла. Цундела дин лелош хилла цуьнан, да, на бага дуьста а велла, хӀун да, ден дӀа чу хьахкалуш хилла лера бохуш дуй. Ткъа ког а 1847-чу шарахь Гергебил йоккхучу хенахь, цигахь йоккха топ тоьхна, говрахь волуш хӀокхунна. И хӀоъ эккха ца иккхина, хьо кога тӀе кхетта и хӀоъ. Говр йоккха хӀоъ буй иза. ТӀаккха цо иштта аьтта ара голе лахахь дуй. Ас дӀаяьккхина цо, гӀазкхаша шаьш яьккхина цуьнан. ТӀаккха иза Беноша дийца а дуьйцу цуьнан ког бина яра боху куьпчий вуй, кубачинчу оха да, пхьераш. Цара иштта кхин гӀирсаш беш хилла цара. ЧӀогӀа цхьа бай болуш, цхьа дика ког бара хилла цуьнан бохуш дуьйцу цара дуй. ХӀара кога кӀажа буй, гомаш ма Ӏалх, кӀажа а бина, адам ког болуш санна дац, оцу говза. ТӀаккха иза вон лалора, Ӏасанций, дукхахьолахь Ӏасанца вуьшта, жима астагӀа эккхар бен цуьнан и ког. Оццул чӀогӀа ду я. ДӀанисбелла хилла цуьнан, и косказ олу цо, протез олу цо, косказ юкъа и ког тӀе а йохкуш. Говр тӀе хаалуш хилла. ТӀаккха йогӀу вуьшта дегӀа тӀехь чевнаш дукха хилла цуьнан, дегӀа тӀехь. Масала, и 1841-чу шарахь имам Шамил эккхийна суьйлаш вайн нохчашца схьа а ваийтина, юха нохчаша и цу метта имам кхайкхийна. Юха суьйлийн чохь юха имам дӀахӀотто аьлла тӀаьхьахӀиттина баханца и суьйлаш тӀемаш а беш дӀахӀоттийна ма ву цара. ХӀетахь Бойсханна оха аьрру берашах, аьтту берашах топ кхетта хилла. ТӀаккха кхечу вуьшта дегӀа тӀехь йолу и таррий а, вуьшта гезий а чевнаш Ӏаламат дукха хилла цуьнан. ТӀаккха делахь а, имам Шамил цунах таш адам олуш хилла, таш боху, тӀулг адам бохург ду. ТӀаккха иза баккъал тӀулг санна адам хилла. ТӀаккха вай санна адам хилла, даккха делахь а, доьналла Дала делла хилла цунна, собар Дала делла хилла цунна. ХӀинца ладоьгӀча къарлуш ца хилла кхин. Къар ца валар бахьана хӀун хилла, цхьаверг тӀом бо я, цхьа хӀума куьйга даьлчий, ког баьлчий, бӀаьрг баьлча мухӀле дукхахверг а, суна хетарехь ду и, юхавер волуш хилла-кх. И къар ца валар бахьана хӀун хилла те цунна цо? КӀорге ма кхийда. Уггар хьалха аьлча, Беной Бойсхара шен дешан да хилла, йинчу чӀагӀонан да хилла. И имам Шамил хоржучу хенахь нохчаша 1840-чу шарахь хӀокху Хьалха-Мартан тӀехь хоржуш хилла цара, иза харжамаш цига дӀахьош хилла. ТӀаккха Шамил кхузза дуьхьало йира боху, дуьйцу иза историкаша, дуьйцу, халкъо дуьйцу. Реза, тӀе ца лоцуш, и ваьхьар вац ша, да, йо. Хьалха нохчийн имам хилла мухӀле бохуш дуй. Дагахь цунна хӀуъа хиллехь а, цхьана агӀор лууш хилар ду цунна, аьлча, ша эккхийна суьйлашна бекхам бан а, юха шен дӀахӀотта а луур ду дера цунна дуй. ТӀаккха цо олу-кх иштта ша чӀагӀо ян еза шена, хӀета шена тешаме хир ду ша аьлла. ХӀунда имам аша хоржуш хилча ша боху омра кхочушдан езар ду аша олий. ТӀаккха нохчаша уггар хьалха цкъа ахь е чӀагӀо, ахь хьо тхуна тешаме хир ву аьлла. ТӀаккха цо чӀагӀо йо, ду хӀинца. ТӀаккха Бойсхара цара чӀагӀонаш йо-кх. ТӀаккха хӀинца и ваха, хӀинца воккха хилла, и жима хилла, я къена хилла, хӀинца дӀаволучу хенахь, дӀакхелхинчу хенахь эр ду-кх вай? Цуьнан дӀакхелхинчу хенахь 67 шо хилла. А, дика воккха хилла, хилла. Хилла да, иза 1794-чу шарахь дуьнен чу ваьлла иза, 1861-чу шарахь, иштта, дӀакхалхар нисделла цунна, ирхъваьлла иза. ТӀаккха иза ша хӀинца имам Шамилал воккха хилла иза. ТӀаккха сесанара воккха хьаьжал воккха хилла иза, мелла а шерашкахь дай. ТӀаккха цундела иза хӀинца Шамилца юьхь-дуьхьал хӀуъу цо олуш хилла, бакъдерг дӀа олуш хилла цо. ТӀаккха цо аьлларг Шамил ловш хилла, хӀунда аьлча и ша тайпа амал йолуш стаг вуй хууш. Шамил цкъа а цунах шек ца хилла, и цо шен ямартло йийр ю аьлла, хӀунда аьлча и тайпа стаг ца хилла хӀара, ямартло юхе, къайлаха дийцарш а дина, я юхаваьлла мостагӀашна тӀевахарий, тӀаккха омра кхочуш ца дарий. ТӀаккха иштта схьавеана къонах ву-кх Бойсхар. Цундела ю цуьнан таш адам аларий, кхидерг цуьнан Шамила кхечара аларий, тахана а цунна цецбийларий, хӀунда аьлча цо ша олу, ша оьрсашна тӀе муха гӀур ву олу цо. Ӏад вуьтур ву хьо кхин берш санна, тӀаккха наиб ТӀалхаггий, тӀаккха Батукъа, кхин Сайдулла бергге уьш, эски уьш, паччахь Ӏедало Ӏад ма битина, тӀебаьхкича дай. Ткъа Бойсхар хьо хӀунда ца вогӀу тӀе аьлча, хӀан-хӀа, ша тӀаьхьахӀиттина шен беллачу, шен тӀаьхьахӀиттина кхелхинчу, гӀазотехь кхелхинчу накъостах эхь хета шена, да. Уьш имам Шамила караваханарг мостагӀа вора, ткъа ша вахана каравахана да. ТӀаккха цо дайина бӀаьхой сий ша дойур дац, ша дӀахьоьхур ду сайн сий бо, и хилла цо хьалаьцнарг. ТӀаккха и-м Ӏадуьтур волуш хилла, Дуий Ӏума а, Атий Атаби а, Занткъой ГӀеза-Хьаьжи, и кхоъ ма хилла хӀета, Бойсхар воцчу хенахь тӀемаш беш бахара паччахь эскарна дуьхьал бевлла. Уьш кхоъ тӀевахана, Бойсхар тӀевогӀуш ца хилла. Хьо тӀевахахьара, Ӏа Ӏедална тӀе а веана, иштта хьо ахь кхин герз ойур дац алахьара ахьа, мукӀарло дахьара ахь, тӀаккха йо хьо харц хилла алахьара ахь аьлча, ша и дийр дац. Бакъду ша хӀинца дуьхьало я тӀемало вац ша, бӀаьхо вац ша хӀинца. Ша ахтаг бен вац, ша могуш вац. Ас шуна дуьхьал хӀума лелор дацара, ша шен кӀотарахь Ӏад Ӏийр вара, аьлла цо, дӀахьедина цо. ТӀаккха суна тӀаьхьахӀиттина, оха цхьаьллиг цхьа дегӀ лаца а ма лацахьара аша, шаьш шегахьара докъалла хир яц ша аьлла, цкъа тӀам бина хи со бан. ТӀаккха Ӏедало, цуьнан цхьа а ваша а ца лаьцна, вешин кӀант а ца лаьцна, цхьа а дегӀ а ца лаьцна, юьртахо а ца лаьцна, бакъду цуьнан ши кӀант дӀавигна. 13 шо а, 15 шо а долуш волу ши кӀант. И ши кӀант царна чевнаш йина, уьш лоцуш, царна тоьпаш тоьхна цаьршинна тӀе. ТӀаккха и документаш хӀинцца карийна ду. ТӀаккха керла документаш карийна ду элхетамна. ТӀаккха и ас дуьйцу и цхьа а ца лаьцна боху, и бенош бакъ ду боху, цхьа а ваша а ца лецира цунна боху, цхьа дегӀ а ца лаьцна цунна боху. ТӀаккха Ӏедална новкъа дерг хӀун ду, и бойза хилар, и ах стаг бен вац, и тӀе ца ван, яра мила вара шайна тӀехь, уьш хьенех яра, мила яра тӀебаьхкинчу хенахь аьлла. И билггал тӀе ца вохуьйтуш, тӀаккха буьйсанна бахка а баьхкина цара. ДӀа а вигна, хьалххе кхел-м цо хьалххе дина кхайкхийна йина хилла вовшашна тӀехь барт бина. Тоьпаш ца тухуш, ирх олла веза вай, уттар сий дуй уьш дуй. Иштта кхоллам хилла-кх иза бойза хилар. Хьалим, ахьа хӀинца дуьйцуча оцу историх лаьцна, оцу муьрех лаьцна, хӀинца и жайна деша цериг хи тесна-кх ас дуй. Дала мукъалахь доьшур долуш ду, иза ма хӀинца ахьа дуьйцуш долу хӀуманаш цхьадерш хезна дара суна, амма ахьа ма дуьйцу иштта дӀа а достуш, иштта и хилла, иштта важа хилла бохуш цхьа совнах тӀедиттина хӀуманаш доцуш суна хезна дацара, вайна хезна дацара, Дела реза хуьлийла. Цо гойту ахьа чӀогӀа таллам бина хилар оцу тӀехь, дукха хьостанаш кегийна хилар. Цундела Дела реза хуьлийла, иза шеко йоцуш вайна хӀинца чӀогӀа хаза кхаъ бу-кх. ТӀаккха хӀинца и хӀара роман арахоьцуш цхьа а новкъарло хиларий хьуна? ТӀаккха цхьаммо гӀо дирий хьуна? Муха дара хӀокхунна гӀуллакх? Бакъдерг ала деза, цхьа а тайпа суна новкъарло ца йира, мелхо а со и болх беш вуй хиъча, тхан куьйгалхочо, Ирсаев Ӏалмахьада, яздархойн союзан куьйгалхо ву иза, цо, тӀаккха Нагаев Ӏадлан депутат волу. Цаьршимма цхьа документаш деара суна, Ӏалмахьада, варелахь, варелахь, иза юха ма ваьллахь, дог ма далийтахь, кӀад ма лолахь бохуша. Иштта хӀокху цхьа ши кӀира хан йо, хӀара бутт хан йо, хӀинца ваха гӀой хьан тӀехь болх бе бохуш, балхара дӀа а хьажош. Со коьрта редактор ву-кх яздархойн союзехь. Иштта Ӏалашо тхо дира, тӀаккха цу тӀехула тӀе а тӀе вайн республикан куьйгалхо Рамзан-Хьаьжа, цо шен тергонехь латтош ду яздархойн гӀуллакх. ТӀаккха харжашций гӀо дойтуш ду, книжкаш арахеца а, тӀаккха уьш яржо а, Дела реза хуьлийла царна массарна. ТӀаккха бакъдолчунна тӀехӀоьттира, и коьрта дара суна хьалхахӀоттийна хаттар, декхар иштта хӀоттийна дара суна, яздечу хенахь сан накъосташа, беноша, Цуригов Ӏалви а, Дала гечдойла, Рахаев Хьамзатти, Исиев Ӏадланни, тӀаккха Яхьъяев Камал, цара. Иза бенахь даьккхира аса, ши ах шо хан иштта даьккхира аса бенахь. Ткъа Дагестане воьдуш, тӀаккха цигахула цара дӀасавуьгуш, машен хьалха суна ело ца хаьа, машен дӀасавуьгуш, суна Ӏа хӀусам нисъеш, эццахь язъеш сан. ТӀаккха йо кхечу оьшучунца гӀо дан гӀерташ, эцна дукха гӀо дира суна. ТӀаккха тӀаьххьара йо и беной бойза хилар тӀаьхье карийна аьлла, иштта и хабар кхаьчча. ТӀаккха цига йолчу хенахь хийла масийтта са вига а виги со лаьррина цига дуй. Иза книжка долу сурт дуй. Иза бойза хилар тӀаьхьенах волчу пхоьалгӀа ву ара, Шарпудди бохуш ву иза. Фамилия ю церан Байсагуров. Иза хьа а веанера хӀинца презентаци йолчу, цо хьалха масийттаза ван а веана, тӀаккха ша сурт диллархо ву иза, цо диллина сурт ду иза. ТӀаккха цо диллина метта тӀе яздина а ду иштта. ТӀаккха Байсагуров фамилия цуьнан муха йисна, бойза хилар эццахь суьйлий зуда хилла. ТӀаккха цуьнан кӀант, йоӀ хилла оха. Нохчийчохь цхьа дуьзза хилла, цо цигахь хилла. ТӀаккха и кӀант дуьнен чу ваьлча, суьйличохь. Эс суьйлаш, тӀаккха цуьнан ненахошна цунна цӀе бойза хилар тиллина хилла. Кхетий? Бери. Суьйлаш Магомедов, Магомед олий тоху, дай цӀераш тохкуш Ӏедал ду церан. Йо, и кӀант дуьнен чу ваьлла аьлла хезна йо, бойза хилар ваша, уьш цига бахча, цара иштта цӀе тиллинера шаьш, шен луъу цӀе тилла бакъо ю шу, дехой аьлча. Аша тиллина цӀе мегаш ю тхуна олий, цара Ӏаддуьтий. Цундела иза бойза хилар, хӀара бойза хилар, аша цхьа цӀе йолуш ву, аша дуй тхуна кӀанттий. ТӀаккха бойза хилар кара ваханчул тӀаьхьа, кара вигчул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан кӀант лаьцна хезча, эцу суьйлаш цӀестахь доккха доьналла кхаьчна церан, и бойза хилар кӀант вуй со хоуьйтуш, и бойза хилар вуй шолгӀаниг. ДӀалачкъийна бохург хӀун ду, эцу ца дийцина цара Ӏедале, хиъна аьлла дӀавуьгур вара иза. ТӀаккха бойза хилар ши кӀант дӀа а вигна цхьаъ, вала а велла цигахь, Озар бохург, ТӀаьхӀир бохург цӀа а веана, ТӀаккха амнисти аьлла, иштта. Цул тӀаьхьа 1927-чу шарахь хилла хӀума яц, иза дика ваьхна, тӀаккха Веданахь талламаш а волуш, бочдархо волуш ду, а милицехь цигахь белхаш юьртда болх бина суна ду иштта. Но тӀаьхье ца хилла церан. А дегӀан хетарна, метта суьйречу цуьнан тӀаьхье карийнарг. Вай шаьш цуьнан дуй хууш, цунах дозалла а деш, Гуниб юххехь ю-кх ХьиндахӀ олуш юрт. ТӀаккха иштта и хаамаш беача чӀогӀа кхаъ хилла. Хьийзира йо культура министр Ибрагимова. Цо тӀекхайкхина йо. Цхьа-шиъ сурт дохьуш, Бойсхар сурт дохьуш, кхин цхьа сурт дохьуш веара, Шарпудди бохург да, цуьнан тӀаьхьенах верг вай, шеца кхин накъостий а балош. Цуьнан баьхкинчу суьйлаша тоьшалла а дора, уьш цуьнан тӀаьхьенах буй хаа а ма хаьара. Цхьацца бахьанаш юкъа дуьйлуш тӀаккха, кхоьруш, иштта хьалхара бууш тӀаккха. ТӀаккха хӀинца новкъарлонаш ца хилла хьуна, массара гӀо дина-кх хьуна, хӀинца хьоьга ладоьгӀча, нах а сатесна хилла-кх, ахь хӀара болх баре, хӀара болх бовзийтаре, Делан къинхетам бу-кх, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца паргӀато яла хилар гойтуш хӀума ду-кх, ойла йича. ТӀаккха хӀинца хӀокху вайна ма-гарра хӀинца цӀе хӀокху романан цӀе «Беной Бойсхар» ю. Амма и воцург кхин коьрта турпалхой буй цигахь чохь? Ас уьш хьахош, Иччархо Идиг до, монголаш дуьхьал тӀом бина волу. ТӀаккха ГӀайрхан Астеман дуьхьал тӀом бина волу. ТӀаккха нохчаша 1735-чу шарахь гӀирмахошна, крымский татараш, гӀирмахошна дуьхьал тӀом бина. И турпалхо вуьйцу со, Шайх Мансурах лаьцна доцца дуьйцу, ну, дика тоъал дуьйцу. ХӀунда аьлча и хӀара ешархой къоначарна истори ца юьйцу кхин, интернет чу берриге эладита ду. Ткъа эладита доьший тӀаккха иштта ца кхета, уьш галбоху эца эладитанаш. Цундела лаьррина экскурсеш эца гӀортахь чу юха а воьдуш, иштта болх бира со тӀехь. ХӀинца сан презентаци веанера Хож-Ахьмад Кадыров, Хож-Ахьмад хьаьжа, да. Хан яхъелла цуьнан, Ӏаламат чӀогӀа мехала, хьекъале къамел дира цо, хӀара книжка еш ваьлла. ХӀета, и чӀогӀа книжкаш йоьшуш ву. ТӀаккха цуьнга хаьттича, цунна зарубежный литература дика евза, оьрсийн литература дика евза. Ткъа хӀинца нохчийн меттан араюьйлуш еш, цо хьалха аьлларш, цо даим йоьшуш ю. ТӀаккха йо. Цо Ӏаламат беркате къамел дира цига веана да йо. Цо лакхара мах хадийра, и дика говза дагадеана хӀума ду иза, нохчийн кегийрхоша йоьшур яц те хӀара бахара цо, и лаам сан дагадеана цо бохуш дерг. Цара и ешахьара тӀаккха нохчийн историх безам гӀо бара цара, йовза а йовзийра цара, бакъдерг довза дара цара аьлла ду. Иштта и Ӏалашо яра сан кхин, масала, ас тӀехь Тайни Бийболат ву, тӀаккха ЦӀонтарой ШоӀип ву, тӀаккха Майртупара Оччар-Хьаьжа ву, тӀаккха Гендаргиной Ӏийса ву, тӀаккха Ахьмад Махьмад, берг хӀоттахь бу, уьш кхин-кхин дагца бохуш берш бу. ХӀинца и аьлча, ахьа Кавказан тӀемаш хилла ца Ӏаш, цул хьалха хилла тӀемаш боцо хьахийначух тера ду-кх ахьа? Йовзийта, и истори йовзийта. Кавказан тӀом хилар бахьана и ма ду. ТӀевалош ву-кх хьо, тӀевалош ву, ешархо, тӀевалош ву аса. Нохчий даим иштта агрессивный верг ду, цхьа ду цхьа латар бен ойла йоцуш хила бохург ду и. ХӀунда аьлча латар бен ойла йоцуш нах кхечу махкана чу а лелхаш, кхечу махкана талораш а деш, церан даьхни хьала йохкуш, нохчий лелийна ма дац цкъа а. ТӀаккха кхечеран ярташ схьайохуш цкъа а ца лелийна нохчий ду. Маьрша, шен и маршалла яхьийта нохчий къам и ду-кх. ТӀаккха хӀинца хьоьга ладугӀуш кхин цхьа хӀума хазахийтира вайна. Ахьа хьостанаш кегийна а ца Ӏаш, хӀинца шина шарахь, эха шарахь элла-кх. Бена Ӏийна хьо, суьйлийн махка вахана хьо, дӀасалелла-кх хьо. ТӀаккха и роман язйина а ца Ӏаш, Ӏилман болх бар гойтуш хӀума ду-кх? Ӏилман болх хӀунда аьлча, и Гапуров Шахрудди волуш ву Бено. Цхьа Ӏилманча ву, хьуна вевза хир ву иза. Цо санна Кавказан тӀамах лаьцна белхаш язбина цхьа а Ӏилманча вац. Цо, цуьнан балхах пайда эцира, ахьа аллара, арахь и тоьшаллаш гулдар дуй, хетта а хоьттуш, Бойсхар Ӏийна меттиг, цо тӀом бина меттиг, Шайх Мансура тӀом бина меттиг, Тайна Бийболат хилла меттигаш, и меттиг ахь бӀаьрг тоьхча, хьан даг чохь сурт кхолла атта хуьлу меттиг дац, хьан евзаш хилар дуй. Иштта оккхахь тӀом бина меттиг, иштта вижий бохуш дуй. ТӀаьхьа тӀом ца беш, цхьа Гунибе со деъаза пхоьза вахара, лаьррина дац. ТӀаккха иштта хьала а ваьлла, иштта хӀоккхехь, иштта дуьхьалонаш, аьттина меттигаш лараш ю кхин цига. Валлахь, хьан хаьа, хӀокху дагана тӀехь Ӏаткъам а бора, и балхо ду, и сурт хӀотто хьуна атта хуьлу уже. Синхаамаш тӀехь дӀаязба атта хуьлу хьуна. ТӀаккха и баккъал цуьнан шовкъе ваханчара, цхьадолу суьрташ гӀенах дуьхьал хӀуьттуш ду, иштта. Иштта ас сайн гӀенах гинарг цхьа дерг иштта, сайн хӀоьттина хьаллий тӀаккха иштта сурпалгӀаш тӀе а яздеш. Иштта. Машалла. ХӀинца ладоьгӀча, иза ма кӀезиг болх бац хьуна, машалла. Яздина ца Ӏаш, хьайн синхаамаш, хьайн дегахетамаш, хьайна хеттарг, хьайна дайнарг, и дерг эцу чудиллина. Ас кхин цхьа хӀума эр ду ма. 95% со хӀокху тӀехь болу турпалхой баккъал хилла бу, 5% ас ца верзаш ден юкъа озийнарш бу. Иштта сурт хаза дархьама, исбаьхьалле агӀо ца хилча, ешархоша хала хилла цунах кхета. Цхьадолу суьрташ ас сайгара кхоьллина ду, амма ас боху хьоьга. Дерриге бохург санна, бакъдолчу бух тӀехь ду уьш. Иза-м тӀаккха хӀинца кӀезиг болх бац-кх хӀинца вай Абузар Айдамирова трилоги ю, еха буьйсанаш, лаьмнашкахь тӀес ва дарц. ТӀаккха уьш а хӀинца вайна роман санна тӀеоьцуш ма яц вай истори хӀинца. Хьаммо ешчий дагина Ӏаткъам хуьлуш, бӀаьрг хий долуш, сан дай иштта хилла-кх, арахь болу нохчий тӀехь сан дай иштта хьийзийна-кх, оцу бахьанехь арабевлла-кх уьш бохуш, дагина Ӏаткъа а Ӏаткъаш, схьабаьхкина бу-кх хӀара, Дала мукъалахь, оцу декъехь хир йолуш ю шеко йоцуш. Делан къинхетам бу. ТӀаккха хӀинца хӀокхунна турпалхой бевзи вайна хӀинца, элира-кх иштта деш хьалхе санна, и ешархо тӀевалоша, иштта и монголаш тӀом бина, цул хьалха Александр Македони, хӀокху ву веанчу хенахь хилларг, монголаш бахкар, тӀаккха татараш, гӀезалой, кхиберш тӀебахкар, Тимар, АстагӀ-Тимар, Тимар тӀевар, хиламаш бу-кх, хӀинца ахь кечбина. Цхьа зӀе ю, хьайо, зӀе ю иза. ТӀевалош. Коьрта хиламаш хӀун бу хӀинца эцу чохь? ХӀокху со, ас хӀокху тӀехь коьрта дагалаьцнарг бан. Хиламаш бу-кх хӀинца, хӀора, оццахь и хилла, оцу метте и хилла. Коьрта хиламаш, Кавказский тӀом, 1817-гӀа шо, 1864-гӀа шо олу, иштта Ӏилманчаш къастийна ду, кхузчу сов хан ю иза, коьрта хиламаш уьш бу сан эца. ХӀунда аьлча уггар нохчашна хала беана мур бу иза, Ӏаламат чӀогӀа, уггар нохчашна ницкъ хилла мур бу иза. Бакъ дерриг вай аьлча, и дукхах болу тӀом вай нохчашкахь дӀабахна ма бу. Кавказский тӀом тӀаьххьара Шемал коьртахь верг муххале а дуй, уггар даккхий дараш а, эшамаш а нохчашна ма хилла. Эшам 50 эзар бен йисна вацара аьлла, далийна ду, хӀунда аьлча, вара, цхьа дакъа, кхо дакъа деш, цхьа дакъа бен йисна ца хаьа церан, дуй. ТӀаккха уже тӀаккха махках бевлла тӀаккха йо, хьан дай санна тӀаккха йо, сан гергара нах санний, дӀабахана хӀо шиъ тӀом чекхбаьлча, иза боккха, йоккха трагеди, бохам ма бу боккха. Цунна тӀаьхьало ма ю иза. ТӀаккха романа сан хӀун Ӏалашо ю хӀокху тӀехь? Цхьана а тайпа, цхьа а тайпа нохчий, цхьа а вайн гондахьара къаммий я оьрсийн кхин дерг аса царна Ӏоттар еш, царна новкъадовла ца дина хӀокху тӀехь, хӀунда аьлча халкъ бехк болуш хӀума дац. Делахь хӀора халкъах, хӀора къомах волуш ву-кх. Ямартхо а волу, беркат долу стаг а волу, беркате волу стаг а волу, къонахий а болу. Иштта цундела иштта эс агӀор ларвала а гӀерташ. Иштта бина боху бу-кх хӀара кхаа шарахь. Герга аса яздина со велира, ка хӀунда делира, со хьалха хир ду цуьнан кийча волу дела. Сан жимачохь дуьйна цуьнан бала хилла дела, да. И сайн суьрташ сайна дуьхьал а хӀуьттуш, аса со лелла дела, да, тӀаккха ка делира цундела. Чу са диллина хилла дела ду. Чу са диллина хилла. Дала мукъалахь, хӀара хьекъаме, беркате болх бу, Дала мукъалахь. ХӀара баржа а баьржина, гуш ду вайн дукха наха, хӀокхунах дерг дуьйцуш ду. ТӀаккха хаза болх а бу, Делан къинхетам, ша хӀинца хӀара, иштта хӀара жайна схьалаьцчи, цхьа ша тайпа, цхьа хила ма еза мужалт йогӀун роман хьесапе, хаза шен сурт долуш, хаза цӀе йолуш цхьа, иштта хӀара гичий дуй, хӀара соьгахь мила ву жайна доьшуш верг вуй, хӀара жайна соьгахь хила деза аьлла хетар долуш, хаза кечдина ду хӀара. Суна доккха баркалла ала луур дара сан хьехархо хилла волчу Айдамир Абузарна сина. ТӀаккха цуьнан, цо мел яздина жайнаш шен суна хьехам хилла дисина ву. ТӀаккха вевзаш вара. Цо шен заманахь иштта яздина, цуьнан хьуьнар кхача, доккха хьуьнар ду. ХӀетахь ша цхьаьнгга вуруш юкъа вара, со маьрша вара. Язъе документ лаха, хӀетахь тахана цхьа а хала дац документ каро хӀинца. Хьо интернет чохь, и хиъчарна ТӀаккха массо а агӀор сан аьтту бара, цундела Дала декъал войла Абузар. Абузар хьалха юьхьӀаьржа со вахчахьана роман бахьанехь, суна доккха совгӀат хир ду сан. Шеко йоцуш, Абузар волуш велхьара, цунна а хазахетта хир дара хӀара. Цунна хаа хир барий хаьа суна. Истори кегийна толлуш эр ду-кх вай. ХӀетахь хилла болу нохчий, Кавказ тӀемаш хенахь хилла болу нохчий хӀун лууш хилла, Бойсхар хӀун лууш хилла? Арабовлар, дуьхьал гӀовтар бахьана, коьрта бахьана хӀун хилла церан? Юьхьа ала а элира иза, нохчий шайн амалехь ду хӀинца иза историкаш, иза оьрсийн инарлаша, историкаша хӀетахь заманахь яздина долу, цул хьалха яздина долу. Нохчий къаьсттина цхьа шатайпа маршонехьа дог-ойла йолуш. ТӀаккха Ӏожаллех кхеран ца хилла, шун даймохк ларбан кийча бу уьш, бохуш яздо. Дера яздо цара, аха нах бай уьш, талорхой бай уьш, адамийн кортош дохур бай уьш, яздо цара даима. Амма цхьана меттехь кӀиллой бу аьлла ца яздо. Кхечара яздо, кхечу къаьмнаш дуй, цхьацца долчарна яздо. Ткъа и нохчий, и къармазалла юй, шайн мохк безар, и мохк цара ларбан, церан доьналла, майралла даим хилар. И ду нохчий, ас билгалдоккхуш ду хӀокху тӀехь. ТӀаккха и бахьана бакъду эшамаш хилла де, хӀинца дӀабахана тӀемашкахь гайтира нохчаша шаьш. ХӀун дийр ду ца дича? Дуьненна бойзна. Честдоккхуш ду. Иштта хьан ма деана даим хӀара махках баьхчий, тӀаккха хӀун ду, Сибрех дӀа дика къам махках даьхчий, цул хьалха лоьцуш хӀаллакбичий, къонахий, дешна нах хӀаллакбичий, тӀаккха къарсалш шайн и амалх ца бохуш, шайн маршо езаш, шайн дош лардан хууш схьабаьхкина нохчий. Таханлера дийнахь иза интернето чӀогӀа тӀеӀаткъам беш бу хьо кегийрхошна къаьсттина. Иза агӀор галбовлан кхерам бу. Делахь, Дала мукъалахь, иштта нохчийн истори езаш, еза а езаш, иштта хилча, церан нохчалла дӀатосур дац. Нохчалла дӀаделина, дӀадаьлла хӀума ду иза, да, йо. Жи тӀаккха вай къомалх духур ду-кх вай. Вай нохчий шатайпа къастийна-кх, ПушкинГӀар, ЛермонтовГӀар, ТолстойГӀар, цара дийцина ца Ӏаш ду, Ӏилманчаша, вайн мостагӀаша, вайн дуьхьал тӀем беш болчара, инарлаша цара и билгалдоккхуш ду. Нохчий маршо езаш ду. Маршо бен царна гуш хӀума а дац, и маршонна тӀехь шайн синош дӀалуш латан а дац уьш тхох бохуш, еза долу церан. ТӀаккха коьрта хӀума хилла-кх маршо бохург. Маршо бохург. Таханлера дийнахь, тахана маршо ю, и къинхетамна. ТӀаккха киншка язъе, кхин ерг язъе, хьайн къахьега, хьайн гӀуллакх да. Ламаз да, хьайн махкахь ву хьо, хьайн ламаз да, вита хьо. ТӀаккха и дукха леххарг. Дала мукъалахь, хӀокхул тӀаьхьа кхин толуш дӀагӀур ду вайн Дала. ХӀинца Иорданехь вара со ши кӀира хьалха иштта. Цигахь хӀокху вай цӀахь хилла нах бара Иорданехь, нохчий болуш, хӀокху вай цӀа баьхкина, иштта бӀаьрг тоьхна, Ӏедал даржехь хилла, ша докторш болуш, цхьамма бахара-кх соьга, вайга бахара-кх. Нохчийн мохк хьалха а ваханера ша 30 шо хьалха. Муха бара дагадогӀу шена, хӀинца а вахана ша, шайна гуш ду нохчийн мохк мича гӀур болуш бу, гуш ду шена. 10 шарахь хӀокху Кавказ догга хилла, ялсамане санна хаза хир бу бахара нохчийн мохк. Бийцина ди эвлаяаша баьхна. Ваха дера. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьара хаттар, жима чолхе хаттар ду. ХӀинца дуьйцуш ду-кх Гунибехьа, имам Шамил гӀазкхий каравахча олу нохчаша. Иштта Топ-Хьажин тӀехьара и цхьа хилам бу-кх буьйцуш. И хилла, ца хилла, цунах лаьцна хӀума хьостанашка тӀехь язйина. Иштта дийца а дуьйцу иштта, да, йо. ХӀинца а дуьйцу цхьаболчара. И тайпа турпалхой бу, царна тӀехь доцург дукха хуьлу наха. Цуьнан гондахь мифаш хуьлу, легендаш хуьлу, цхьа доцург дукха дийца. Масала, яздина а ду, дуьйцуш ду, и Бойсхар бӀаьрг баьккхинера, и бӀаьрг, и куьг диллина, вукху куьг, ши куьг ду цуьнан, тур детташ тӀаьхьаваьлла гӀазкхи лелхинера цо, тӀаккха цхьана а дена, цхьа бӀаьрг боцуш цхьаъ вара, тӀаккха и ца хиллехьара, оха толам боккхур бара аьлла бахара гӀазкхаша, тӀаккха йо, цуьнан важа бисина бӀаьрг хӀунда ца баккхара аьлла хиллера бохуш, иштта и дуьйцу. ТӀаккха кхечо дуьйцу, цхьана тӀам тӀера хьавеара Бойсхар. Имам Шамил волчу чу велира иза, Шамил хьавола баха аьлла, тӀаккха йо, дӀабоьдуш тӀом болуш. Ой, Бойсхар, хӀун хилла аьлла баха Шамила. Берш охьаяьлла ма дӀахьаьжча, да, хӀуъуш ца хилла баха. ЦӀора тӀехь хӀара пхьарс иштта дӀахадийна берш дийр дац. ЦӀора тӀехь кхош куьг хилира. ХӀара ду хӀара, суна новкъа дерг, охьа а бина, ког тӀе ког то. ТӀе ког бина хьалтоьхна, и чкъор хада а дина. И ван араяьккхина тӀам тӀе вахара и, хӀара йий, важа йий бохуш. Туьйранаш ду уьш, хетар. ТӀаккха Бойсхара гондахьа и легендаш дукха кхоьллина а ю. ТӀаккха, бакъдерг аьлча, коьртаниг Бойсхара адам хилла-кх. Вай санна адам хилла, амма Дала вайначул дукха доьналла, хьуьнар делла цунна. ТӀаккха иза гунебаьхна хилла ца хилла бохург ду я, цуьнан шеко яц, и хилла цигахь. Дагестанхой ахь, иза бакъ ца дора-кх, хаьттича, баккхийчара аса хӀиттина, со жима волчу хӀиттина аса ду. ТӀаккха цо тухур яцара юьхьӀаьржехь баха, тӀаккха хӀунда аьлча имам ма ву иза, имам ву и. ТӀаккха со тӀехула тӀе шен некъ эцна воьдуш ву Шемал. Ткъа Бойсхар дӀабаьхьнарг шен некъ бу. ТӀаккха вай дац кхелахой, тӀаккха вай яц цара кхел ян, Дела царна кхел ян, бакъ харц хилла бохург дуй, иза вай дуьйцийла дац, хӀунда аьлча цхьа бахьанаш хилла хир ду-кх церан, да, дуй. Амма Бойсхар цӀена чекхваьлла стаг ву. ТӀаккха кхин дера уьш Дагестанехь суьйлуш шина, вай санна болу могӀарера нах бац, цара Бойсхарах хилла бохуш дийцар алара, хаьттича дац шайн. Ткъа историкаш болчара, политикаш болчара ца лаара, хӀунда аьлча цара, суна хаац, дола хета царна дуй, Шемал кара вахана, хӀара хӀунда ца вахана бохург дуй иза. ТӀаккха Шемалал ма яра хӀара, хӀунда хилла, цхьа нах питане нах бу и яздеш. ХӀун башха хила, и мила хилла, къонах къонах ву кхин. ТӀаккха цара-м Шемал бохуш цхьа киншка язйина Кезим Шапиевс. Цу тӀехь цо Бойсхар хилла гунебаьхна аьлла яздина, тӀаккха цхьа шо даьлча юха арахоьцучара и къора дӀадаьккхина и. ХӀета, Бойсхар хьахош меттиг дӀаяьккхина. ТӀаккха юха Шемал боху Павленко книга арахоьцучара цу тӀера дӀадаьккхина Шемал, цу тӀехь Шемал хилла аьлла, шина хьа хьахийна, шина хьа дӀадаьккхина, хета. ТӀаккха и Мухьаммад Тахир ал-Карахи, цу тӀера киншкаш тӀера дӀадаьхна дукха хӀумнаш ду. А вайх лочкъийна дӀа, вайга ца гойтуш документаш долуш ду. Вайгарнаш дӀа ма даьхна, арадолчарна дага ма деллахь. ТӀаккха и вай хӀинца вай турпалхой тӀекхаьчча, хӀинца вай турпалхоша чӀогӀа яхь гайтина, доьналла гайтина. И кхидолу къаьмнашна вай турпалхой хилар, иштта доьналлаш, лакхара доьналлаш гайтина хилар, и Ӏитта хӀунда ло те царна? Царна хӀунда ца лаьа те? ХӀинца хӀоккхахь ду и, арахь ду и, тхо долчу Иорданехь ду и, кхидолу къаьмнаш хӀокху Кавказера дӀадахана, царна а ца лаьа нохчийн хӀума довзийта. Берш аьлча-м нийса хир дац, амма дикка дакъа ду-кх царах ца лууш, и нохчийн турпалхо вийца ца лууш, и хӀун ду те бахьана, хьуна хӀун аьлла хета? Иза хьан юккъе кхин хӀума а дац, шайн доьналла ца кхаьчча дуй, нехан доьналла хӀунда кхочу бохург ду-кх иза. Кхин хӀума а дац и. ТӀаккха хӀинца къаьсттина вай лулахь долу къаьмнаш, царна юкъахь болу делахь, хьекъал, кхетам долуш болу нах буй, цаьрга дац хьуна и хӀума. Къонахий буй, къонахаша къонах хастор ву, къонах воцчо къонах емал йира, хӀунда аьлча сол гӀоле хӀунда ду, сол тоьлла хӀунда ду олу. Именно берг нохчий аьлчи доцуш, нохчий охьа дер бу, ледара нах ма бу, кӀиллай ма бу, ямартхой ма бевлла. Массо а къаьмнашка тесна делахь, нохчаллахь дукха бу уьш, тоьлла кӀентий буй, яхь йолуш кӀентий буй. ТӀаккха и хир ду-кх суна лаьа кхин. Бакъду, суна нохчийн историкаша, кхечара кхин къам бехтерш ца гина, аса цхьа масал далор ду хьуна. Рамзан-Хьаьжас, вай республикан куьйгалхочо, тӀекхайкхина тхо яздархой, журналисташ дерг тӀекхайкхина меттехь, хӀокху юкъа резиденци цу чохь цхьаьна туьйхира тхо. ТӀаккха цо схьа шиъ-кхоъ вара хьавалийна. ТӀаккха цара яздеш дара, дина, дина. Вай нохчий Дала хаьржина къам дай, тӀаккха кхечарна юкъахь хаьржина къам дай, тӀаккха ялсамани цаьргахь бен хир яц, тӀаккха Къуръан нохчийн маттахь яздина дай, тӀаккха верг пайхамарш нохчех хиллий, кхечу къаьмнашна хӀуманаш яздина яра цо. ТӀаккха Рамзана элира цаьрга, аша хӀокхул тӀе и тайпана язъяхь, нах буьйлаболу хӀума, вай сийсаздо хӀума яздахь, вай Ӏовдал хир долуш аша яздахь, аса ма гойтур дац шуна. Цул тӀаьхьа язда ца йира. Ткъа таханлера дийнахь хетта, ког дӀахетта Дагестанехь, ГӀалгӀайчохь гӀарра нах луьйш бу-кх вай, буй? Церан Ӏедало чо Дестошуш бу. Дес. Церан Ӏедало чогӀуш белахьара, баьхьар бацара. Таханлера дийнахь интернет чу хьаьжча, вай оццул вежарий бу, вай уггар гергара нах бу гӀалгӀай. И дӀа цхьана агӀор дӀа охьабелла, и цхьана и хабарш юьйцуш, и цхьа Ӏаш бу. ХӀумма царна сий деш хӀума дац. Дагестанехь иштта и хӀуманаш ду. Делахь хьекъал долуш дийнахь дац хьуна и хӀуманаш. Дела къинхетам. Ӏедалехьа, Ӏедало шен куьйгалле, шен бӀаьрг Ӏуналле лацахь, дуьйцур ду, эццахь дийца а баьхьар бацара. Ӏу хила ма веза хӀора къома шайн да ма вай, Ӏу ма вай. ТӀаккха, Хьалим, Дела реза хуьлийла, хьайн хенах ха яккхарна, хьо дукха гӀуллакхаш долуш вуй хаьа вайна. ТӀаккха хӀара арахецна йолу хӀара роман, хӀара жайна Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀокху цхьана-шина шарахь гӀараяьлла а ца Ӏаш, наха пайда эцна а ца Ӏаш, масийтта бӀе шарахь, масийтта эзар шарахь Дала мукъалахь, наха пайда а оьцур бу вайн цунах а, нохчийн истори йовза а, нохчийн хӀетахь хилла хӀума довза а Дала мукъалахь, цунах пайда эца а хир йолуш ю хӀара Делан пурбанца. ТӀаккха хӀара кӀезиг болх бац хӀара, вай цӀахь хиларал сов эр ду-кх вай хӀинца. Нохчийн маттахь ю хӀара цкъа делахь, нохчийн маттахь вай кӀеззиг ю романаш, тӀаккха къаьсттина истори романаш а, и Абузарнаш ю дукхахьерш, вуьшта кӀез-мезиг хуьлу-кх хӀара, и тӀекхетар вайна кӀезиг хӀума дац, боккха болх бу. Къаьсттина арара нохчашна а чӀогӀа хаза боккха кхаъ бу хӀара, хӀунда аьлча арахь болчу нохчашна нохчийн мотт хаьа, оьрсийн мотт ца хаьа, Иорданехь хилийла, Туркойчохь хилийла, кхечу Европехь хилийла, нохчийн мотт хууш хуьлу, шаьш Ӏа мехкан мотт хууш хуьлу. Вуьшта оьрсийн мотт хууш ца хуьлу. Нохчийн мотт вайн юкъара мотт бу. Ткъа нохчийн маттахь еша йиш хилар доккха дозалла ду-кх вайн, Делан къинхетам бу. Дела реза хуьлийла. Массарна а Дала аьтто бойла шуна. Хьомсара махкахой, вай тахана нохчийн къоман библиотекехь дара. Тахана вайн хьаша вара Бурчаев Хьалим. Бурчаев Хьалим нохчийн пачхьалкхан яздархойн союзан коьрта редактор ву, иштта яздархо, гочдархо ву. Хьалима дийцира шаьш арахецна йолчу, ша язйина йолчу «Беной Бойсхар» романах лаьцна. Шуна хьовсарна Дела реза хуьлийла, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.